Siwmai, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Union yn y fideo hwn, dwi'n mynd i sefydlu yr amgylchiad ar gyfer datblygiad o'r apiau ar gyfer yr dyfeisiau Android, sef yr Android Studio neu ystudfa Android i mewn yn fy gyfrifiadur hwn. Felly, fel efallai, ydych chi'n wedi gweld, rydyn yn defnyddio yr cyfnodau wyddydedd Linux fan yma, felly ar y gornel yr brig chwith mae'r gyda ni fan yma yr eicon ar gyfer y KDE plasma, felly rydyn i mewn yn yr amgylchiad desgfrig o'r KDE plasma oherwydd os ydyn edrych ar yr wefan swyddogol ar gyfer yr Android Studio neu Android ystudfa, os rydyn eisiau i datblygu yr apiau trwy'r Android ystudfa, mae angen rhaid i ni i defnyddio yr KDE plasma, neu mae'r amgylchiad datblygiad ystudfa Android yn cynnal yr amgylchiad desgfrig KDE plasma. Felly, yn gyntaf ar mynd i chwilio ar gyfer yr Android Studio i mewn yn y poriwr fan yma, ac wedyn i clicio ar y gyswllt i mynd at y fe fel hwn, ac wedyn mae gyda ni yn union sydd y botwm fan yma i glawritho'r Android Studio Quail neu'r sofliar. Felly, rydyn mynd i clicio ar y botwm fan yma i'w glawritho fel hwn. Wedyn i gytuno gyda'r cytundeb yma, ac wedyn i'w llawritho fan hwn. Nawr ar y gornel o'r poriwr fan yma, yn rhaglu gweld cynyddiad i mewn yn yr llawrithiad fan yma. Felly nawr, mae'r meddalwedd wedi llawritho fel ydyn ni'n gweld ar yr eicon fan yma. Felly nawr, os ydyn clicio arno fe, ydyn gallu agor yr pregell ar y gyfer fel hwn. A dyna fe. Dyna'r meddalwedd. Felly nawr, beth ydy'r cam nesaf? Felly, ar gyfer y cam nesaf, ydyn gallu mynd yn ôl i'r dudalen wefan ar gyfer yr Android Studio fan yma. Felly, ac wedyn clicio ar yr canllaw ar gyfer IDE, neu'r amgylchiad datblygiad rhwng-gwyneb fan yma, ac wedyn clicio ar yr adran fan yma ynglyn ar mynd sefydlu Android Studio, ac wedyn clicio ar y cyswllt ar gyfer Linux fel yma, ac wedyn os ydyn edrych ar y manylion hyn, mae'r hyn yn rhoi yr gofynion cyfundrefn ar gyfer Linux. Felly, mae'n dweud fan yma i mynd sefydlu ystudfa Android ar Linux. Dilynwch yr camau hyn. Yn gyntaf, mae angen rhaid i datblacio yr ffeil .tar.xz llawrythyd i'r lleoliad cyfaddas ar gyfer eich cymwysiadau, fel enghraifft blaenslaes, user blaenslaes, local blaenslaes. Felly fan yma, beth ydy'r gwahaniaeth rhwng blaenslaes, user blaenslaes, local, ac hefyd y blaenslaes opt. Felly, yn ôl yr chwiliad ar y rhwngcryd, y gwahaniaeth yw, os ydyn eisiau i mynd sefydlu y meddalwedd oddi wrth yr parti trydydd, fel enghraifft Google Chrome, neu'r unrhyw meddalwedd oedd unrhyw gyneithiwr arall, ydyn gallu dilyn yr yberiad i'w gosod nhw i mewn yn y pregell dan blaenslaes opt, ond yn hytrach os ydyn yn datblygu yr meddalwedd ein hunain trwy'r cyfundrefnu yr codtaddiad, yn arferol ydyn yn gosod yr ffeil ar gyfer yr cymwysiad neu'r ffeil gyfrifiadig i mewn yn yr pregell dan yr rhybr fan yma, blaenslaes user blaenslaes local. Hyd yn oed os ydyn eisiau, ydyn gallu gosod yr ffeil
I mewn dan unrhyw plegell, I mewn yn cyfrifiadur hyd yn oed, I mewn yn plegell cartref ar gyfer defnyddwr, ond y tro hwn, dwi'n meddwl dwi'n mynd i dilyn yr yferiad i gosod yr meddalwedd oddi wrth yr Google I mewn yn plegell dan y llwybr fan yma, sef blaenslaes OPT. Felly nawr, os ydw i'n dechrau y terfynell trwy'r piso ar botymau Ctrl-Alt-T neu rheol wedyn amgen ac wedyn lythren T, ac nawr, os ydw i'n mynd i'r plegell blaenslaes OPT fel hwn, ac wedyn thresio cymwysiad, felly nawr mae gyda ni eisoes y plegell fan yma ar gyfer Google, ac wedyn os ydyn yn dod I mewn fan yna, felly mae gyda ni yn eisoes y plegell ar gyfer Chrome, ac wedyn os ydyn yn dod I mewn unwaith eto, felly dyma'r meddalwedd fan yma ar gyfer porio'r Chrome sydd yn cael ei lleoli I mewn dan y plegell fan yma. Felly beth dwi'n mynd I gwneud yw, dwi'n mynd I creu plegell arall dan yr plegell Google oherwydd mae'r gwneithurwr o'r ystydfa Android Google hefyd. Dwi'n mynd I creu yr plegell gyda'r enw Android wedyn gysylltnod studio ac wedyn yr rhifyn o'r gyllangor hwn o'r ystydfa Android sef ar y dudalen fan yma. Hyd yn oed mae'n dweud fan yma mae'r gyllangor hwn Android Studio Quail neu Sefydlu 1. Hyd yn oed mae'n dweud hynny, dwi'n mynd I defnyddio yr rhifyn ar ei gyfer, sef dwi'n mynd I defnyddio 2026.1.1. Felly nawr, os dwi'n dychwelyd i'r terfynell fan yma, felly dwi'n mynd I mewnbynnu yr 2026.1.1 ac wedyn I pwyso ar y botwm dodiad, neu mae'n rhaid I mi I rhedeg hwn fel yr defnyddio'r root neu gwreddyn fel hwn, ac wedyn nawr, dwi'n wedi creu y plegell, felly nawr os ydyn yn morlio arno fe fel hwn, felly dyma'r plegell nawr wedi ei creu. Felly y cam nesaf yw I alltynnu y cymwysiad oddi wrth yr ffeil cywasgedig I mewn yn y plegell hwn. Felly nawr os dychwelyd i'r plegell ar gyfer y llawrythiadau, sef yr un fan yma, ac wedyn I clicio ar yr ffeil cywasgedig ar gyfer Android ystydfa fel hwn, ac wedyn I dewis yr opsiwn yw alltynnu i'r plegell am benodol. Felly nawr fan yma, ydyn yn gallu dewis y plegell, sef mae'r hyn yn cael ei leoli I mewn dan blaenslaes opt ac wedyn blaenslaes Google ac wedyn ar ôl hynny Android Studio 2026.1.1 ac wedyn ar ôl dewis hynny yn gallu clicio ar y botwm i'w alltynnu fan yma. Nawr, mae'r plegell yn dal yn wag, a felly oherwydd hyn, dwi'n amau mae'r rhywbeth o nam I mewn yn y meddalwedd o'r alltynnydd, a felly beth dwi'n mynd I gwneud yn hytrach nac I defnyddio dewisiad I alltynnu i'r rhyw plegell am benodol. Dwi'n mynd yn gyntaf I alltynnu I mewn yn plegell llawyddiad trwy'r dewis alltynnu ac wedyn I dewis alltynnu fan yma fel hwn ac wedyn I achos ar gyfer cyfarwaith o'r alltyniad I orffen. Mae'r hwn yn cael ei arwyddocau ar yr ochr de eithafol o'r sgrin, felly mae'r allan o'r sgrin recordio. Felly mae'r cyfarwaith wedi gorffen ac wedyn dwi'n mynd I symud hwn, y plegell hwn Android Studio i'r plegell dan y plegell opt trwy'r clicio ar enw fan yma ac wedyn I dewis I symud.
neu dwi'n gallu dewis i'w torri fel hwn, a wedyn i'w glido fel hwn. Neu os dwi'n gallu ei llusgo mewn fel hwn. OK, felly dwi'n amhau mae gyda ni rhyw fath o'r rhythriad i mewn yn caniatâd o'r bregell fan yma'r bregell OPT. Felly beth dwi'n mynd i gwneud nawr yw, dwi'n mynd i, enghraifft, symud. Os dwi'n ynrhedeg gorchymyn sudo fel hwn, ac wedyn MV ac efo move neu symud, ac wedyn y tilde, sef yr arwydd ac efo'r bregell cadref, ac wedyn blaen slice ac wedyn downloads, oherwydd mae'r enw o'r bregell i mewn yn y Saesneg downloads, ac wedyn Android, ac wedyn cyswllt not studio, ac wedyn bwch neu gwagle, ac wedyn dot i cynrychioli yr bregell cyfredol, ac wedyn pwysio ar y botwm dodiad. Nawr, os dwi'n restru yr cymwysiad, felly dyma'r bregell Android Studio, ac wedyn os ydym mynd i mewn at fe fel hwn, a dyna'r cymwysiad. Nawr, os ydym dychwelyd i'r rheolwr ffeil, ac wedyn fan yma, nawr mae gyda ni cymwysiad oddi wrth yr ffeil cywasgedig. Nawr, os ydym yn dychwelyd i'r cyfarwyddyd ac efo'r mynd sefydliad ar Linux, felly mae'n dweud i lansio astudio Android, mae'n rhaid i agor y terfynach, ac wedyn i morlio i'r bregell Android cyswllt studio blaen slice bin, ac wedyn i grythdydiadu studio. Felly, yn gyntaf dwi'n mynd i ymgeisio gwneud hynny, yn ytrach nag trwy'r terfynach, trwy'r rheolwr ffeil. Fan yma dyma'r bregell bin, ac wedyn os ydym yn agor, ac wedyn clicio ar studio, fel hwn, os yn double clicio arno fe, beth yn digwydd, cawn ni'n gweld, ac wedyn os ydym yn dewis gweithredu, ac wedyn i'w aros. Felly nawr dyma fe, yr astudio Android, Quail neu'r sofl iar, ac wedyn anglyn ar os ydym eisiau i danfon yr negesion i cynorthwywr gyda'r gwellad o'r astudio, dwi'n mynd i dewis i peidio a'i danfon, oherwydd efallai byddai hynny yn cyflymach, ac wedyn dwi'n mynd i dilyn cyfarwyddyd i'w mynd sefydlu, felly y cam nesaf yw i pwyso ar y botwm nesaf, fel hwn, ac wedyn i pwyso ar dewisiad, dwi'n mynd i dewis yr safonol yn ytrach nag cwsmereddwyd, fel hwn, ac wedyn dwi'n mynd i pwyso ar y botwm nesaf, ar ôl yr arolygu, anglyn ar maint o'r angenrheidiol i'w mynd sefydlu, fel hwn. Ac wedyn dwi'n mynd i derbyn y cytundeb fan yma. Ac wedyn i clicio ar botwm nesaf. Nawr, mae'n dweud rydyn ni'n wedi swnchwero bod eich cefndir yn gallu rhedeg yr efelychwr Android i mewn yn yr modd perfformiad bianeddwyd. Felly, mae'n dweud fan yma'r i dilyn yr bianeddiad caledwaith gosodiadau ac efo'r elfechwr Android fan yma. Felly dwi'n mynd i clicio arno fe, neu clicio arno fe, ac mae hwn yn agor yr pregell fan yma sydd yn rhoi yr cyfarwyddyd anglyn a sut ydyn nhw'n gallu gosodiadu yr caledwaith i gwneud yr efelychwr Android yn rhedeg yn gyflymach. Felly dwi'n mynd i gosod hwnnw ar ochr am y tro, ac wedi parhau gyda'r gosodiadu neu dechreuad o'r astudio Android trwy pwysio ar y botwm nesaf, ac wedyn nawr mae'n parhau i llachrytho ambell mwy o'r
meddalwedd ar gyfer mewn sefydliad. Felly mae'n angen i ni I aros ar gyfer hynny. Nawr, ar ôl y 5 munud, mae'r hynny wedi gorffen, ac nawr rydyn ni'n gallu clicio ar y botwm I orffen fan yma. Ac wedyn nawr, mae gyda ni y sgrin un croeso ni i'r ysbrydfa'r Android. Felly beth rydyn ni eisiau gwneud nawr, rydyn ni'n gallu creu y prosiect newydd. Felly dwi'n mynd y cam nesaf yw I dim ond I creu yr prosiect symbol, ac wedyn i'w cyfntyru, ac wedyn i'w redeg I mewn yn fy ffôn symudol. Felly ar gyfer hwn, dwi'n mynd I dewis yr gyffrediad neu gweithgaredd gwag fel hwn, ac wedyn clicio ar y botwm nesaf fel hwn. Ac wedyn dwi'n mynd I rhoi yr enw ar gyfer cymwysiad hwn yr test app, ac wedyn dyddiad 2026, ac wedyn mis Mehefin, ac wedyn mae'r heddiw yr 11 fel hwn, ac wedyn ac wedyn dwi'n mynd ynglyn ar SDK neu'r pecyn taclen meddalwedd lleiafol. Dwi'n mynd I dewis un sydd yn yr Android 7 sydd yn weddol cynnar, ac wedyn bydd hwn yn gallu redeg ar 99.2% o'r dyfeisiau. Os dwi'n mynd I dewis 6, felly mae hwn yn gallu redeg ar 99.6% o'r dyfeisiau. Felly dwi'n mynd I dewis Android 7.dim, ac wedyn ynglyn ar yr gosodiad adeiladiad iaith. Felly dwi'n mynd I dewis y corllun DSL, ac wedyn dwi'n mynd I dewis ar yr botwm gorffen fel hwn. A dyna ni. Felly fan yma mae gyda ni yr rheoli bwrdd ar gyfer yr amgylchiad datblygu I mewn yn yr ystydfa Android fel hwn. Felly nawr, dwi'n mynd I creu rhyw fath o'r app sydd yn wag, sydd yn gallu redeg ar fy ffôn symudol. Yn gyntaf dwi'n mynd I daclus o gwmpas ychydig fan yma. Nawr, I dangos dewis lein, mae'n rhaid I ni clicio ar y 4 bar ar y cornel yr brig chwith fan yma, ac wedyn nawr mae'n dangos yr dewisiadau ar gyfer dewis lein ar y brig. Felly dwi'n meddwl dwi'n mynd yn gyntaf i'w redeg, ac wedyn I weld beth sy'n digwydd os ydyn yn redeg dim ond yr app amwach fan yma sydd yn wag. Wedyn dewis i'w redeg fel hwn, ac wedyn I dewis redeg. Felly nawr mae'n dweud mae'r modd asiant nawr ar gael. Felly dwi'n mynd i'w cael neges fan yma, ac wedyn I aros. Felly mae'n dweud fan yma mae'n angen I mewnforio yr prosiect greidl fan yma. Felly mae'n angen I ni I aros ar gyfer hwnnw. Dyna beth sydd yn rhedeg ar y foment. Sydd angen i'w aros ar ei gyfer i'w orffen yn gyntaf cyn unrhyw beth yn gallu dangos I mewn yn y amgylchiad datblygiad hwn. Felly rydyn ni'n I barhau I aros ar ei gyfer. Felly nawr, ar ôl oddeutu yr 2 funud, mae'n wedi gorffen mewn forio prosiect gradl. Nawr, mae'n wedi symud ymlaen i'r cyfnod nesaf, sef I dadansoddi prosiect. Felly mae'n angen rhaid I aros ar gyfer hwnnw hefyd. Felly mae'n angen rhaid ni'n mynd I barhau i'w aros ar ei gyfer. Felly nawr, ar ôl oddeutu 2 funud arall, mae'r dadansoddiad o'r prosiect wedi cwblhau. Nawr, ar ôl hynny, mae'r botwm gwerth i'w chwarae neu rhedeg yn arddangos ar y brig fan yma. Felly, os ydyn ni'n clicio ar yr botwm gwerth, beth sy'n digwydd? Felly, cawn ni'n gweld. Felly, na mae gyda ni yn neges gwach sydd yn dweud yn rhedeg app. Felly, di canfydio'r unrhyw device targed. Felly, yn gyntaf nawr, mae angen rhaid I ni I dewis y device targed. Felly nawr, os ydrych ar y brig fan yma, mae gyda ni yr opsiwn neu dewisiad gyda'r geiriau
dim dyfeisiau neu no devices, felly os ydyn yn clicio ar y site i lawr, mae gyda ni y dewisiad i cyplysu neu cyplu y dyfeisiau gyda'r yn defnyddio Wi-Fi, felly dwi'n mynd i clicio ar hwnnw yn gyntaf, ac wedyn nawr ydyn yn gallu sganio y cod QR fan yma, neu yn amgen, mae gyda ni botwm arall ar y ochr dde, sydd yn dweud i'w cyplysu neu cyplu yn defnyddio'r cod cyplysu neu cyplu, felly dwi'n mynd i dewis neu clicio ar hwnnw, ac nawr mae'n dweud fan yma'r y dyfeisiau Wi-Fi ar gael, felly nawr mae'n cyfraith o chwilio ar gyfer dyfeisiau union yn ymgylchiad hwn sydd ar gael trwy'r Wi-Fi. Nawr, ar gyfer hwn ar y gwelod, mae'n dweud fan yma ar gyfer hwn, mae'n rhaid i gosodadu y device i'r modd i cyplysu neu cyplu, ac ar hwn mae'n rhaid i mynd i'r dewisiadau dablagwr, ac wedyn i amwachu DWRN, ac wedyn i cyplysu y device gyda'r cod cyplysu. Felly, ar ôl ambell o'r achwiliad ar y rhwngrid, dwi'n wedi dod i hyd o'r dudalen fan yma, a sydd yn rhoi cyfriwydd ynglyn â sut ydyn yn gallu cyplysu yr device symudol gyda'r ystydfa Android. Felly os dwi'n clicio ar cyswllt fan yma ar gyfer ambell mwy o'r eitemau, ac wedyn os ydyn wedyn yn torchi i lawr fan yma, felly mae'r hwn yn rhoi cyfarwyddyd ynglyn â'r beth i'w wneud fan yma, felly os ydyn eisiau i alluogi yr dewisiadau dablygwr ar y device symudol, mae'n rhaid i dilyn cyfarwyddyd hwn. Felly, fan yma mwyn i alluogi dewisiadau dablygwr, felly mae'r cyswllt fan yma, felly os dwi'n clicio arno fe, mae'r hwn yn rhoi cyfarwyddyd ar gyfer hynny, felly dwi'n defnyddio y Samsung Galaxy. Felly, yn ôl yr cyfarwyddyd ar y dudalen wefan, mae'n rhaid i mi i mynd i'r gosodiadau ar gyfer y device symudol hwn, ac wedyn mae'n rhaid i dewis settings, un yn Samsung Galaxy. Dyna ni, felly mae'r dan yr dewisiad system, mae gyda ni dewisiad about phone os dwi'n yn ysgyfan taro ar o fe, fel hwn. Ac wedyn mae'n rhaid i dewis y build number neu rhif adeilad fel hwn. Ac wedyn, os ydyn eisiau i alluogi dewisiadau dablygwr, mae'n rhaid i tapio y build number neu y rhifin build neu adeiladiad 7 waith. Hyd nes yn gweld y neges you are now a developer, ydych chi nawr dablagwr. Felly dwi'n mynd i gwneud hynny nawr i ysgyfan fwrw arno fe y 7 waith. 1, 2, 3. Felly, nawr mae'n dweud mae'r 4 cam wrth i fod yn dablagwr. 4, 5, 6, 7. Nawr mae'n dweud you are now a developer. Felly nawr, mae'n rhaid i dychwelyd i'r sgrin o'r blaen fel hwn, ac wedyn nawr, dylai i fod dewisiad newydd, sy'n dweud dewisiadau dablygwr, felly nawr os ydyn yn ysgyfan bwrw ar fel fe, fel hwn, dyma'r dewisiadau ar gyfer dablygwr. Felly nawr, y cam nesaf yw mae'n rhaid i alluogi diwallu trwy'r USB, felly dwi'n mynd i dewis hynny nawr, ac wedyn mae'n rhaid i dewis i alluogi diwallu trwy'r DWRN, ac wedyn dwi'n mynd i gwneud hyn nawr,
Ac wedyn dwi'n mynd i dewis dewisiad i caniatau yn wastad ar y rhwydwaith hwn, ac wedyn i'w caniatau fel hwn. Ac wedyn dwi'n mynd i dewis i cadw neu i barhau yn dihun fel hwn. Ac wedyn nawr, ar ôl wedi galluogi yr diwallu diwyaren, mae'n rhaid i ni i ysgyfan fwrw ar y geriau wireless debugging fel hwn, ac wedyn i'w troi ymlaen, ac wedyn nawr mae'n rhaid i ni i dewis i cyplu y device gyda'r cod cyplysu. Felly dwi'n mynd i ysgyfan fwrw ar hwnnw nawr, ac nawr mae'n rhoi yr cod 829 889. Ac wedyn nawr, yn ôl ar yr cyfrifiadur i mewn yn y sefyllfa Android, felly mae gyda ni yr botwm i cyplu, felly dwi'n mynd i clicio ar hwnnw nawr, fel hwn, ac wedyn mae'n rhaid i ni i deipio mewn yr cod, sef 829 889, ac wedyn i bwyso ar yr botwm i'w cyplysu fel hwn. Nawr mae'n dweud mae'r rhyw fath o'r gwall i mewn yn y cyplysu, ac wedyn dwi'n mynd i ymgeisio unwaith eto. Ac nawr mae'n wedi cwblhau, ac wedyn dwi'n mynd i clicio ar yr botwm, sef gwneud pwynt fel hwn, ac wedyn i cau fel hwn. Nawr mae gyda ni y device sydd yn arddangos fan yma, felly nawr, os ydyn ni'n rhedeg yr app hwn trwy pwyso ar y botwm i'w rhedeg fan yma, beth sy'n digwydd nawr? Cawn ni'n gweld. Felly nawr, os ydyn ni'n edrych ar yr gwelod fan yma, mae'n rhoi cyflwr o'r cyfarwaith hwn. Mae'r adeiladiad o'r greidl yn dal yn rhedeg, felly mae'n rhaid i ni i achos ar ei gyfer. Nawr ar y sgrin, ar y cyfrifiadur yn yr sefyllfa'r Android, mae'n dweud mae'r sefydliad wedi gorffen ar ôl 25 eiliad, ac mae'n dweud mae'r device nawr ar gael i'w defnyddio, ac fan ydyn edrych ar y device fan yma, nawr mae'n rhedeg yr app i mewn yn y device. Felly, os ydyn clicio ar botwm hwnnw, felly ydyn gallu gweld mae'n hwn yn rhedeg fel yr app Android. Felly, dyma beth sydd yn rhedeg nawr fel y prawf i mewn yn yr efelychwr neu'r cyffelibwr i mewn yn fy ffôn symudol nawr. Os dwi'n eisiau i'w atal, dwi'n gallu clicio ar y botwm fan yma i'w atal fel hwn. A nawr mae'n wedi atal hefyd, ac unwaith eto, os ydyn eisiau i'w rhedeg unwaith eto, ydyn gallu clicio ar y botwm i'w rhedeg fel hwn. Nawr mae'n dechrau. Ac nawr mae'n arddangos y neges Hello Android. Nawr, os ydyn eisiau i'w atal unwaith eto, mae'n rhaid i ni unwaith eto i clicio ar botwm gyda'r sgwar coch fel hwn i'w atal fel hwn, a dyna'r app wedi ei atal ar ffôn symudol. Nawr, os rydyn eisiau i dadansoddi beth sy'n digwydd i mewn yn y cod tarddiad hwn o'r app hwn, felly yn gyntaf ydyn yn dechrau oddi o'r dosbarth main activity fan yma, felly i mewn yn adran fan yma, ydyn yn gallu gweld mae'n hwn yn galw ar ffwthiant greeting, ac fel parameter gyntaf mae'n pasio mewn yr parameter name yn cyfartalu i'r Android, ac wedyn os ydyn yn tochi lawr i'r ffwthiant greeting fan yma, felly dyma'r parameter sydd o'r fath string neu llinell, ac wedyn mae'n creu yr llinell hello, ac wedyn gwerth o'r ymwelyn
fan yma, ac wedyn maen nhw'n cael ei ychbynnu fan yma, felly dyna'r sut roedd neges Hello Android yn arddangos ar y sgrin ddim yn i mewn yn yr app, i mewn yn yr efelychwr neu'r cyfalibwr ar yr ffôn symudol. Wedyn, nawr, y cam nesaf dwi'n meddwl yw i gypyntyru yr app hwn yn go iawn, ac wedyn i creu yr ffail RPK i'w mewn Sefydlu yn go iawn i mewn yn yr ffôn symudol. Felly sut i'w wneud hynny? Felly nawr, os ydyn ni'n clicio unwaith eto ar y 4 bar fan yma, a wedyn dewis build neu adeiladu, ac wedyn nawr, yn gyntaf, os ydyn ni'n clicio ar yr dewisiad hwn i cynedlu yr app neu RPK, felly dwi'n mynd i clicio ar hwnnw nawr. Felly fan yma, dwi'n mynd i dewis yn ytrach na'r subpin app Android neu'r wynsel app Android. Dwi'n mynd i dewis RPK oherwydd dwi'n eisiau i copio y ffail yn uniongyrchol trwy'r cabel USB i'm ffôn symudol yn ytrach nac i creu yr bwndel, ac wedyn dwi'n mynd i clicio ar botwm nesaf, ac nawr ynglyn â llwybr i'r storfa ar gyfer allwedd, dwi'n mynd i creu un newydd trwy clicio ar y botwm hwn, ac wedyn ynglyn â'r llwybr i'r storfa allwedd, dwi'n mynd i dewis hwnnw oherwydd mae'r meddalwedd hwn wedi cael ei mewnsefydlu dan y pellach opt fan yma, felly dwi'n mynd i dewis opt, ac wedyn Google, ac wedyn unwaith fan yma dwi'n mynd i creu aplikach newydd gyda'r enw Android, ac wedyn cysylltnod Key Stores fel hwn, ac wedyn clicio ar OK fel hwn. Felly, ni allai gwneud hynny fan yna. Felly, oherwydd hwn, dwi'n meddwl dwi'n mynd i unwaith eto i mynd i'n pellach cadref fan yma fel hwn. Ac wedyn, dwi'n mynd i creu pellach newydd dan pellach Android Studio Projects. Ac wedyn dwi'n mynd i galw hwnnw enw'r Key Stores fel hwn. Ac wedyn ar gyfer yr enw'r o'r ffeil, ar gyfer y storfa'r allwedd, dwi'n mynd i roi yr dyddiad heddiw, sef yr 2026 mis Mehefin, ac wedyn yr 11/10, ac wedyn gar Key Stores, neu Key Store, ac wedyn clicio ar OK fel hwn. Ac wedyn dwi'n mynd i rhoi y cyfrinair hefyd, ac hefyd yr arall enw, ac hefyd yr cyfrinair ar gyfer yr ystoffa allwedd, ac hefyd dilisiad ar gyfer blynyddoedd. Dwi'n mynd i rhoi yr rhif 9,999 o blynyddoedd, ac wedyn y manylion ynglyn ar gyntaf enw ar gyfer y cyfenw, ac hefyd yr uned o'r corfforaeth, ac hefyd enw o'r corfforaeth, ac hefyd yr lleoliad, ac hefyd yr talaeth, ac hefyd yr cod ar gyfer y gwlad hefyd. Felly ynglyn ar dilisiadaeth yn y blynyddoedd yn ddengys, mae'r 54 blynedd yr mwyaf, ac wedyn dwi'n gallu parhau drwy clicio ar y botwm nesaf fel hwn, ac wedyn ynglyn ar adeiladiad amrywiol hwn, dwi'n mynd i clicio ar gollyngiad fel hwn,
ac wedyn dwi'n mynd I clicio ar y botwm i'w creu fel hwn. Ac wedyn unwaith eto, mae'n rhaid I ni I aros ar gyfer yr meddalwedd I rhedeg. Felly mae'n yma ar y gwelod, mae'n dweud mae'r adeiladaeth o'r gredol yn dal yn rhedeg. Felly mae'n rhaid I ni I aros ar ei gyfer. Nawr, mae gyda ni y neges sydd yn dweud mae'r APK wedi cael ei cynhedlu. Nawr, os ydyn ni clicio ar y cyswllt fan yma i'w lleoli fel hwn, a dyna fe. Felly y cam nesaf yw I copi hynny oddi wrth y pagell hwn I'm device symudol. Felly dwi'n mynd I gwneud hynny nawr. Nawr, dwi'n wedi cysylltu fy ffôn symudol i'r cyfrifiadur trwy'r cabl USB. Felly nawr, os dwi'n clicio arno fe, mae'r arfament yn dweud mae'r llwythiad wedi cael ei canslo. Yn y cyfamser, mae gyda ni neges ar y ffôn yma sydd yn holi y caniatâd ar gyfer y mynediad i'r data ffôn. Felly, dwi'n mynd I dweud caniatau fel hwn. Ac nawr, os ydyn edrych ar y sgrin ar y cyfrifiadur, mae'r pagell yn arddangos sydd yn dweud ystorfa mewnol, ac wedyn os ydyn yn clicio arno fe, yn gallu gweld y cymwysiad o'r ystorfa mewnol o'r ffôn symudol. Nawr, y cam nesaf yw I llusgo yr ffeil APK oddi wrth y cyfrifiadur i'r ffôn symudol fel hwn. Felly, yn ôl yn yr pagell ar gyfer gollangiad o'r APK, os dwi'n clicio ar y ffeil ac wedyn dewis copio, ac wedyn os dwi'n nawr yn dychwelyd i'r storfa mewnol ar gyfer yr ffôn, dwi'n gallu enghraifft gludo yr ffeil I mewn yn y pagell download neu llawryddiad fel hwn, sef I gludo un ffeil. Ac nawr, I mewn yn fy ffôn symudol, os dwi'n yn agor ffeiliau fan yma, ac wedyn os dwi'n mynd i'r pagell ar gyfer y llawryddiad. Felly, nawr, dyma'r ffeil APK. Felly, dwi'n mynd I ysgyfanfwr arno fe, fel hwn. Ac wedyn nawr, mae'n dweud sefydlu yr app, ac wedyn nawr yn dweud ydych chi'n eisiau I diwedaru yr app hwn, wedyn I dewis diwedaru ar tro hwn. Nawr mae'n dweud mae'r app wedi cael ei clysterio I amddiffyn eich device. Felly mae'n dweud fan yma I mewn yn y neges, nid ydy'r Play Protect wedi gweld yr app hwn oddi wrth yr dablogwr o'r blaen. Felly, fe allai hyn I fod yn anddiogel. Felly, os dwi'n clicio ar more details neu ambell mwy o'r manylion, felly mae'n dweud fan yma ydyn yn gallu sefydlu beth bynnag. Felly, os dwi'n clicio ar install anyway, felly nawr mae'n dweud os ydyn eisiau I danfon yr app hwn ar gyfer gwiriad diogelwch, dwi'n mynd I dewis I peidio danfon fel hwn. Ac wedyn nawr mae'n dweud mae rhywbeth wedi mynd o'i le. Felly fan yma, dwi'n eisiau I ychwanegu yr Android Studio fel dewisiad I mewn yn yr dewislein dechreuad I mewn yn KDE Plasma fan yma. Felly sut wneud hynny? Felly y gyntaf cam yw I clicio ar y botwm ar gyfer launchio'r cymwysiad fel hwn, ac wedyn I dewis I adolygu yr cymwysiadau fel hwn. Ac wedyn I mewn yn rheoli fwrdd fan yma, os dwi'n dewis enghraifft yr hanfod rank ar gyfer datblygu, ac wedyn nawr os dwi'n clicio arno fe, ac wedyn I clicio ar dewisiad eitem newydd, ac nawr dwi'n gallu rhoi'r enw, dwi'n mynd I galw hynny yr Android Studio fel hwn, ac wedyn clicio ar OK fel hwn,
ac na dwi'n gallu dewis lleoliad o'r rhaglen trwy clicio ar y eicon fan yma, ac wedyn dwi'n gallu mynd i'r blind slice OPT, ac wedyn Google, ac wedyn Android Studio, ac wedyn bin, neu Android Studio unwaith eto, ac wedyn bin fan yma, ac mae'n rhaid i dewis studio fel hwn. Dyna'r ffeil sydd yn dechrau yr ystydfa Android, ac wedyn clicio ar agor, ac wedyn nawr os dwi'n clicio ar y botwm i'w cadw fel hwn, a felly nawr os rydyn edrych i mewn dan y hanfodranc o datblygu, nawr mae gyda ni dewisiad newydd sef Android Studio. Nawr os rydyn cael lawr yr rheoli ffordd hynny, ac wedyn os dwi'n nawr yn pwyso ar yr Alt, ac wedyn F1 fel hwn, ac wedyn os dwi'n dewis yr hanfodranc o'r datblygu, nawr mae'r Android Studio yn ddangos i mewn yn y hanfodranc hwn, ac nawr os dwi'n clicio ynddo fe, nawr mae'r hwn yn dechrau unwaith eto. Wedyn nawr, i datrys y trafferthion ynglyn â'r mewn sefydliad o'r app i mewn yn y ffôn symudol. Felly, beth darganfiaeth i oedd, mae anghraid i mewn yn yr ystorfa allwedd i rhoi yr cod ar gyfer y gwlad. Felly dyna'r gofyniad lleiafol. Wedyn, os ydyn yn dychwelyd i'r dewisiad ar gyfer i gynedlu yr APK nodwyd, ac wedyn os ydyn clicio ar nesaf fan yma, ac wedyn nawr os ydyn creu un newydd, ac wedyn os ydyn yn rhoi enw fel enghraifft dyddiad heddiw, sef 2026 nes Mehefin, unfed ar 10, ac wedyn os dwi'n ychwanegu y llythren B fel hwn, ac wedyn tan y llell fel hwn, ac wedyn llenwi y cyfryn air ac yn y blaen, ac wedyn ynglyn ar cod gwlad ar gyfer y Teyrnas Unedig, mae'n egg B fel hwn, ac nawr os dwi'n clicio ar OK fel hwn, ac wedyn parhau, ac wedyn dewis goslangiad, ac wedyn dewis creu. Nawr, unwaith eto mae'n rhaid i achos ar gyfer yr APK i cael ei gynedlu. Nawr, mae'n wedi cwblhau. Nawr, os dwi'n clicio ar y goswllt i'w lleoli fel hwn, a dyna fe, ac wedyn nawr, os dwi'n clicio arno fe i'w copio fel hwn, ac wedyn nawr, i mewn yn y pregell ar ffôn symudol, os dwi'n nawr yn ei gleidio mewn fan yma, ac nawr, yn ôl i mewn yn yr pregell ar gyfer llawdryddiadau, os dwi'n nawr clicio ar yr APK gollyngiad fel hwn, ac wedyn clicio ar mewn sefydlu fel hwn, nawr mae'n unwaith eto yr un neges. Nawr os dwi'n atgyfan fwrw ar mewn sefydlu beth bynnag, nawr mae'r mewn sefydliad wedi rhwyddo. Nawr os dwi'n dychwelyd i'r sgrin o'r blaen, felly nawr dwi'n llusgo'r app ar y sgrin, cadw fel hwn, ac wedyn os dwi'n ysgyfan fwrw arno fe, nawr mae'n gweithio. Nawr, rydyn wedi llwyddo i gynedlu yr APK hwn gyda'r ystorfa allwedd wedi ei llofnodi ar gyfer hwn i mewn yn yr ffeil ystorfa allwedd ar gyfer y cod gwlad. Rydyn ni'n wedi rhoi y cod
egg B neu GB ac felly dyma'r beth oedd wedi datrys trafferthion o'r blaen gyda'r Google Play Protect yn atal yr app i gael ei sefydlu oherwydd roedd yr ystoffa allwedd o'r blaen yn diffygio yr cod ar gyfer y gwlad. Ond nawr maen gweithio oherwydd nawr union yn yr ystoffa allwedd roedd fan yna yr cod ar gyfer y gwlad. Felly dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Tan y tro nesaf, cadwch yn saf yn iach a hwyl.